A mae'n rhaid meddwl mae'r Bencampwriaeth yma'n dod mor gyflym yn dyn nhw'n symud o un man i'r llall yn weddol hawdd hefyd. Ferm y Morlais Banter oedd y ceffil glas tywyll yn ôl â ni i weld enillydd Bencampwriaeth y gwrio y Talgarth Taylor. Yn cael ei siawns i gael trot bach. Hwn yn symud yn rhydd iawn, yn balanced iawn. Mae'n iwso defnyddio bob host, mae hwnna'n blesio fi. I wedi gwir. Tracy Toplis a Castellau Fianetta. Enillydd yr cesig gwag. Cesig gwag a falle tyma bach o disadvantage mewn ffordd. Mae dwi'n ddim ebol i gael nhw i dynnu nhw mlaen a cadw nhw yn arfi hun. Wedi mynd digon da, mae'r rhaid gweud. Ac i gael y clustynau i fynd ymlaen hefyd. Gael y clustynau ymlaen, ie, wrth gwrs. Afan Rockchick enillydd yr cesig magi ifanc i hwnna. I Dennis Price. Y lliw llath a cwrw fan hyn? Llath a cwrw, ie. Ar te. Byddai ti'n licor rhoi betfach ar y Bencampwriaeth? Wel, i fi, y march wedyn ni, Talgarth Taylor, mae fe'n disgwyl yn bictiwr heddi. Yn bictiwr ag yn batrwn, dylai fe licon ar ôl gweud ni. Gweld nhw ar ochr ar ei ochr fan'na. Ferm y Morlais Banter, ond mae fe wedi bod yn is Bencampwr. Gwrwyr, so mae'n anodd gweud, ond gewn ni weld, well ni ddim weud agor, gewn ni aros i weud, i weld beth mae Francis Goggin yn mynd i wneud. Un, dau, tensiwn. Dyna ni, ie, wir, y march ifanc sydd wedi cael prif Bencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Wel, a hynny yw Talgarth Taylor, da iawn, yn dwylo, a'n Thomas Jones fyna, ac yn perchyn i G a E Jenkins, brydfa Talgarth, wedi cael ei fagu wrth y march penboeth tap dance, a gallan o Talgarth Terian. Is Bencampwr, ni'n gweld Dennis Morgana. Afan Rockchick, y gaseg, llath a cwrw fel ni'n gweud yn y tŵr yma. Wedi cael ei fagu wrth y march frongoch cardi ag allan o fforlan Razamataz. A hi oedd yn enillydd yr cesig magi ifanc. Ond mae'r diwrnod yn ddydd i'r march bach ifanc yma. Talgarth Taylor wedi cael yr prif Bencampwriaeth yr Adran A, ac wrth gwrs yn neud ni, mae hwn yn ennill trws Captain Howson, a wel sawl gwpamach arall i wedi gweithio ti, digon o gwpannau, a dyma un o nhw, dyma un o nhw, fi'n credu tab dyma gwpan Captain Howson. Siŵr bod fi'n gweud ar hyn o bryd yw'r cwpannau hyn ddim yn cael gadael y sioe. Wyt ti'n cael ennill nhw, maen nhw'n gofod mynd nôl i'r cabinet yn y sioe. Dwi ti ddim yn cael mynd gedro nhw, maen nhw'n werth siŵr gymaint. A dyna pam mae'r lluniau mor bwysig wedyn, dyna i brofi bod chi wedi cael gafel arnyn nhw. Ac Anne Thomas Jones fyna. Anne Thomas Jones, ie, mae hi'n still yn gweithio'n galed, Adrian. Cadri a cael y ceffil bach i ni sefyll. Ti'n gweld pwy mor galed mae fe. Mae'r lluniau hyn, mae'r llun hyn yn bwysig. Mae Anne yn mynd tymach yn grac yn credu, dereg o boi. Sef am dwy funed nawr, please. A di gweithio mor galed yn mynd o un Dwi wedi yn helpu bod caseg yn sefyll tu ôl iddo fe. Semester Price yn fwy ffein, byddai fi'n mynd i flan felly. Dyna nhw, maen nhw. Ie, na. Oedd hynna, dyna beth maen nhw wedi gwneud, troi'r ymarch i edrych ar y caseg, maen nhw'n gall iawn. Da iawn. Bach o gydweithio mewn mlaen fyna'n dos. Os. Ie, mae'n naturiol yn diwe. Dalas o nhw. Wrth gwrs mae'n gaseg fach per twyd. Mae'n rhaid cofio yr Is Bencampwriaeth fyna, afan Rockchick i Dennis Price.
Mae'r dan eisiau mynd. Wrth gwrs, mae'n rhaid cofio, mae bob pencampwr yr Adran Cymraeg, maen nhw'n gallu dod nôl fory i gystadlu yn gystadleuaeth y cydi, fel maen nhw'n gweud, prif bencampwriaeth mewn llaw yn y sioe ceffyl y flwyddyn hyn. Os gyda Talgarth Taylor... Na, dim bod fi'n gwybod na, dwi ddim wedi cystadlu. Na, dim to, so... Gallai hwnna fod yn... Gallai fod, atyniad. Gewn ni weld pan yna'n fory, amser deithio nôl i gystadlu. Wrth gwrs, mae'n ambell i bencampwriaeth arall. Mae prif bencampwriaeth cyffyle Cymraeg. Pan yna'n fory, a wedyn mae'r gystadleuaeth y cydi sy'n prif bencampwriaeth o bob cyffyl mewn llaw. Anodd ei egluro. Gewn ni weld. Neu un cymal ar y tro. Bydd yn glir pan yna'n fory. Mae Anne Thomas Jones sy'n arwen y march, y pencampwr nawr, yn dwlu ar y march bach hyn. Dwlu arno fe. Arwen mai, dyw hi ddim yn berchen yna, ond mae yn dwlu ar y boi bach. Ac Anne, fel Talgarth Taylor yn ysgu i gael wneud yr hediad yna. Odi ma nhw, mae'n dangos yn ddiwedd. Odi, odi. Mae jyst y moyn cadw fynd nawr. Mae'n siŵr bod y merlod yn synhwyro yr awyrgylch. Odi, ma nhw. Ti'n gwybod, ma nhw'n gallu twmlo trwy'r handler fyd. Mae'r handler sy'n ar nerfs i gyd, a ma nhw'n twmlo fe. Yn sicr. Dewch, ni'n barod. Wel, mae yna sawl pencampwriaeth merlod mynydd Cymreig wedi bod, ond dyma chi y gorau o'r goreuon fel petai. Talgarth Taylor yn dod yn fuddigol ym mhencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig, yn eiddo i Mr a Mrs Jenkins ac Anne Thomas Jones fyna wrth i bodd yn cael y cyfle i ddal gafel ar Talgarth Taylor am ychydig bach mwy o amser ac ymwynhau yr hail a gwres y gynulleidfa fan hyn yn y prif gylch.